Mersodip mo kita. Dame Debata si termurmur narap karinana perukuren nai, idi mo menjamoti ate-ate dekket pikiren ndene, ibagasen Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Shalom. Njuah-njuah mo banta karinana. Lias ate mo, kene karinana dengan sinikekelengen ibagasen gerar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ibagasen sidari en kita karinana kalak Kristen i karinana negara, termasuk mo Indonesia en, memestaken Jumat Agung. Jumat Agung ibagasen bahasa Inggris idokken Good Friday. Artinya Jumat yang bagus. Padahal sebenarnya bagaimana kita mengatakan Jumat Agung ini bagus? Tah lebih bagus kin ngo ninguken mula tadokken Dark Friday atau Jumat yang redup atau gelap. Tapi situhunna kene dengan, ibagasen Jumat Agung en, tukasi pe i gabe penderitaan mertuhu-tuhu tikan mate Tuhanta Jesus Kristus i Golgata, i nola ngo memerembahken keluahen mendahiken kita. Asa tukasi pe menekte eluhta ibagasen ibadahta en, marsak kita, tapi bettohenta mo enggo engket kita nola menjalo kememenang ni Tuhanta i, tikan keke ia ibagasen Paskah en narap si mate nai. Kubuat kami ngo sukuten keluahen banta partua-partua, narap Mateus 27 ayat 45 soh mi ayat 56, bagen mo idokken isi. Permate Jesus. Imulai ceger ari nai gelap mo dunia en sampe 3 jom ndekkahna. Pukul 3 cibon gang kalohon mo sora Jesus mendiloken, "Eli, Eli, lama sabahtani?" Lapatanna, "Ale Debatangku, Debatangku, kasa itadingken kono aku?" Lot mo cender isidi mendengkoh ni dilokenna idi, nina mo, "Mendiloi si Elias ngo ia." Naing terlojang mo sakalak ipas kalak i nai memuat lumut, isornokken mo lumut i mi anggur macem, iberetken mo mi sada biski, idudurken mo asa ienum Jesus. Tapi deba nai mendokken, "Pema mo siidah lebbe, tak roh ma ngo si Elias lako peluahkensa." Nai mengolihi mo mersora nggang Jesus, ostek mo kessahna. Meribak mo kire-kire bages Debata i babo nai soh mi terruh belah dua. Dumegger mo dunia en janah merpustaken delleng batu. Merbukaan mo kuburen, janah mbue ngo ginemgem Debata si enggo mate kin balik nggeluh. Asa kessa keke Jesus i si mate nai, karuar mo kalak idi i kuburen i nai, janah mbengket mi Jerusalem, janah mbue ngo kalak mengidah kalak isidi. Meradan kalohon mo soridadu dekket ekuten si menjaga Jesus. Idah kalak i kessa rendur idi, dekket karina si masa idi, idokken kalak i mo, "Tuhunna ngo ia Anak Debata." Lot mo mbue daberru isidi roh menatap ndaoh-ndaoh. Mulai i Galilea nai, enggo dak iekutken daberru idi Jesus lako mengkebasi Jesus. Imo si Maria Magdalena, si Maria inang si Jakobus, dekket si Josep, bagi ma inang dukak-dukak si Jebedeus. Ningkat bagi mo sakatna. Partua-partua sinikekelengen ibagasen gerar ni Tuhanta Jesus Kristus, kene sendihi kuria GKPPD sinikekelengen ukur nami, sini Jakarta, sini Tangerang, bagi nola dekket i Jawa Barat, Pekanbaru, i Medan, i Batam, Simalungun karinana, sini Kabupaten Dairi, Pakpak Bharat, Aceh Singkil, na oda boi kudahi kami, tapi kita pejumpa bagendari i masa-masa Jumat Agung na merandal na kudokken kami sindai. Tentu gabe Belgah kalon lapatan ni en banta, tikan enggo sibegeken ndai kata ni Tuhan, lako pehorken iman percayanta, tukasi pe kita sedang mengalami corona virus, sinigeraren virus corona 19. Asa gabe makin teguh nanimuken kita lako mendalani i. Kata-kata na enggo isuratken merandal Evangelium Matius membuat kita semakin percaya Tuhan permaseh ate i tuhu-tuhu ngo i tengah-tengah ni kejelmaan en. Siidah ngo ndai partua-partua nami, bakune Tuhanta Jesus Kristus soh mi titik puncak kritis, tikan oda ne tertahan ia penderitaan i, gabe idokken ia, "Eli, Eli, lama sabahtani?" Na merlapatan, "Ale Debatangku, Debatangku, kasa itadingken kono aku?" Enggo mo soh i kene dengan mi puncak penderitaanna i. Tikan merdalan deng kan Jerusalem enggo kessa mengalami pengadilan isi, lebih kurang 300 barang mi 500 meter mi luar kuta Jerusalem si perjolo i, isiksa ngo deba kan algojo i, kitarik cemet i janah kiligah Tuhanta Jesus Kristus, deba ma kitenju, kiceduri, dekket si debanna i. Tapi ternyata oda pellin misi, sakat nola ngo ia iumbah mi Golgata, imo kubekasen pertulanan na boi sijakai bagasen Bibelta en. Isine nola naik mo mi babo, janah i babo nai mo ia persilangken rasken dekket dua kalak perjahat. Mula perjahat i ijalo ngo bage siniulana i tanoh en. Tapi na oda boi tajalo imo Tuhanta Jesus Kristus. Na ipersilangken janah soh mate ia i Golgata lako tumbal barang pe alih ni kejahatan si enggo sibakin i bagasen kenggeluhenta en. Kene dengan, katengku oda pella ne sipeterang karinana en, imo gambaran bakune ngo Tuhan i menggongken kinidersa kumarnaken kita. Janah gabe ipedos ngo ia dekket perjahat si debanna i. Mula laus kene mi Toraja kene dengan, lot ngo isi piga-piga delleng na nungku dalani kami ma, janah i delleng i lot isi liang, gabe ndorok ngo kita nan mengidah mbue kalon tulan-tulan merserakan isi. Tengkorak-tengkorak na oda ne lot pella ibakin i peti, bage peti mayat i tengah-tengah ni kita i Sumatera Utara en. Kira-kira bagi ngo gambaran ni Jesus i, ipepulung nola mi bekas pertulanan i Golgata. Tapi mula i adat Toraja, jelma na enggo mersangap, kennah itaruhken i, janah memotong ratusan ternak, mulai daripada babi, bagi nola dekket kerbo, tapi mula Tuhanta i oda. Justru oda lot pesta keramaian isi petandaken ia mersampang ate. Karinana ngo memakinken pepuas tagasna, apalagi mo kalak na enggo mengekut-ekut ia mulai kan Jerusalem nai kene dengan. Tapi gabe gambaran ngo mendahiken kita si masa en, i jaman bagendari en, tikan boi nola kita memestaken pesta Jumat Agung en. Kade ngo lapatan ni en mi dirinta kene dengan? Kade ngo lapatan ni en mi tengah-tengah kuria GKPPD en? Mula kami mengidah en mo tok pengorbanan ni Jesus, karna soh ia mi permatena i i Golgata ipersilangken. Lapatanna isi, soh mi puncak kritis kenggeluhenna, ia rela mate lako mengkepkep kita. Kasa ne kita pella merpengkuso mi dirinta, idike ngo ndia Tuhan? Tupung masa bangku penderitaan, tupung kualami persakiten, kinipogos dekket si deban nai. Oda perlu ne kusonta i kene dengan. Tapi Tuhan na enggo mate mengkepkep kita, justru imo sada jaminan bahwa kita en pe kupeken engket ngo mersangap i bas perkeke ni Tuhanta Jesus i. Napeduaken kene dengan, merkite-kite sukuten en, mula sijaka nan i ayat 53 dan seterusna, ipecidah mo isi perkeken ni kalak si mate nola dekket perkeken ni Tuhanta Jesus i. Tukasi pe i masa Jumat Agung bagendari. Lapatenna memang, kematian ternyata bukanlah akhir dari sebuah kehidupan. Oda ngo kupeken akhir ni kenggeluhen en i. Ulang pella kita terekut nola mi tradisi-tradisi lama na mendokken en nama perpodi. Ulang kessa mate kita oda lot ne pengharapan kenggeluhen i bali ni i. Bage kepercayaan ni kalak Batak arnia sinderrang madeng roh siumbah kata ni Debata mi tanoh Pakpak en. Mula lot kalak si mate pada ketika ianggap ngo enggo berakhir, janah oda lot ne perjumpaan. Asa karinana keluarga i bagasen tangis, karna dua ate kalak i enggo laus, janah oda mungkin ne pejumpa. Tapi ternyata merkiteken en kene dengan, ibagahken ngo mi tengah-tengahta bahwa kematian itu akan dikalahkan oleh kehidupan. I Paskah hari Minggu, sibegeken nola mo cerita, bakune ngo Debata membongkar kuburan i gabe kosong. Oda lot ne isi mayat ni Jesus i, enggo keke kan si mate nai. En gabe penghiburan banta i jaman bagendari en, tikan gati kita terkuso-kuso, bakune ngo kenggeluhen ni jelma i masa-masa virus corona en. Sakat bari kujaka kami kene dengan, enggo mo 25 kalak dokter si mate kumarna virus corona. Perpodi sekali ima Dokter Naik Tobing, sada kalak dokter na terkenal. Nunga kupejumpa dekket dokter en tikan merjamita aku i Menteng i sada gereja pada ketika i, i gereja GKPI. Dekah kami mengeranai. Tikan bari iranaken enggo mate ia, tertunduh aku sekejap, janah mersodip aku mi Tuhan. Urupi mo kami ale Tuhan bangso Indonesia en. Enggo 25 kalak dokter na enggo mate, lako memperjuangken kemenangen nami menaluken kematen en. Tapi jamita i bagasen sidari en mendokken, talu mo kematen i. Batu-batu i pe merpulkan mo, janah karuar nola mo isi kalak si percaya si mengekutken Jesus. Kerna siyakini ngo kene dengan, kerna talu ngo kematen en janah keke kita kumarna kuasa ni Tuhan Jesus Kristus i. Asa oda tertagangen kematen i kita. Percaya mo kene isi, kene sendihi kuria nami na mungkin sedang menghadapi persakiten, bahkan lot ma ngo deba mungkin sedang bergumul masalah kehidupan ni orang tua na enggo tua-tua tapi mersakit, mungkin lako laus nama, en gabe perenungen mendahiken kene. Oda ngo tertagangen kematen i kesahta i, tendinta i. Sada katika kennah keke ngo kita kan si mate nai. Bage pemakin ni Jesus taba kematen i. Kerna i Paskah en gabe peluahenna mo kita janah teridah mo isi Jesus si menaluken kematen kumarna kuasa ni Debata. Si dua i mo katengku na gabe bahan perenungen mendahiken kita kene dengan i minggunta sidari en, Minggu Jumat Agung en, i ngo asa gabe berobah gerarna, oda ngo Dark Friday, tapi justru Good Friday. Oda ngo Jumat na gelap, tapi Jumat Agung ngo. Jesus si mate isi, tapi berakhir nola ngo i, kerna Tuhan i ngo kekeken kan si mate i, gabe keke nola mo ia mengkemenangken kita. Tuhan mo mendengani janah masu-masu kita, mersodip mo kita. Lias ate bamu Tuhan, ibagasen Jumat Agung en, penget kami ngo karinana sinitahanmu i Golgata pertulanan i. Marsak ngo kami mengenget dosa nami i. Kerna kumerna i ngo asa gabe itahanken kono karinana si mbere si mpiah i ale Jesus Tuhan nami. Tapi gabe kumernaken i nola ngo boi kami mengkemenangken pergumulan bahkan kematen si mungkin sempat taba kami. Kerna Jesus si enggo mate i pe gabe keke ngo kan si mate nai. Urupi mo kami ale Tuhan, kemenangken mo kami, asa gabe engket kami menguangken kono, mendokken enggo keke Jesus i i Paskah si naing roh. Lias ate mo bamu jalo sodip nami, merkite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.